Illersornissakkut Issittumi piginnaasanik annertusaanermi Nuummi pilersaarutit. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Avaaraq Olsenip nutaarsiassatigut saqqummiunneqarmata aatsaat tusarnerarpai. Isumaqarpunga akuutinneqarneq annerpaaffissaminiittariaqartoq. Illoqarfipput pineqarpoq. Innuttaasut maani ulluinnai aamma pineqarput. Taamaammat annertunerpaamik peqataatinneqarnissaq piumasarissavara. Inuugujoq, oktobarip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi Issittumi sakkutooqarfiup nutaamik qullersaqarfeqalernissaa sakkutuullu umiarsuannut talittarfiliortoqartussanngornera pillugu pilersaarutit tusagassiuutitigut tusarsimallugit Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri oqarpoq. Illersornissakkut Issittumi piginnaasanik annertusaanermi Nuummi pilersaarutit. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Avaaraq Olsenip nutaarsiassatigut saqqummiunneqarmata aatsaat tusarnerarpai. Isumaqatigiissut pillugu tusagassiuutitigut paasisaqarpunga. Umiarsualivik una Sikukip umiarsualivia allilerneqarpat Issittumilu sakkutooqarfik nutaamik qullersaqarfeqalerpat tamanna illoqarfiup ineriartortinneqarnissaanut kommunip pilersaarutaanut sunniuteqarlunilu allannguissasoq borgmesteri isumaqarpoq. Takorloorpara sunniuteqartorujussuussaasoq, sulili paasinngilara illorsuaq sumiittussatut takorloorneqarnersoq taavalu aamma umiarsualivik sakkutuut atugassaat qanoq ilusilersorniarneqarnersoq imaluunniit suatungaaniissanersoq. Taamaakkaluartoq takorloorsinnaaqaaq sunniuteqarujussuassasoq illoqarfitsinnut. Danmarkimi, Sverigemi, Tysklandimi Frankrigimilu sakkutuut 550-init ikinnerunngitsut sinerissami nakkutilliisutit qulimiguullit F-16-illu ilaatigut atorlugit septembarip qaammataani sungiusarmata Nuummi sakkutuut saqqumilaarnerat sungiusimananngitsoq Avaaraq Olsen oqarpoq. Sakkutooqarnikkullu annertusaanerit piviusunngorpata suli saqqumilaarnerulissasut ilimagaa. Ulluinnarni sakkutuut takusartakkagut amerlanerulereernikooqaat. Takorloorsinnaavara illorsuaq suli anginerusumik pilersinneqarpat aamma suli taava amerlanerusut takussaalissasoq illoqarfitsinni. Taannaannartaatigut sunniuteqartorujussuusoq kisianni aamma talittarfik immikkut sakkutooqarfinnut atugassaq pinngitsuuinnani illoqarfimmi sunniuteqartussaavoq. Illersornissamut ministeri. Taamaammat oqaloqatigiinnerit ingerlanneqaqqilerpata massakkumiit pilersaarusioqataallutillu peqataatinneqartariaqarlutik borgmesterip naalakkersuisunut saaffiginnissutigereerneqarpaa. Isumaqarpunga akuutinneqarneq annerpaaffissaminiittariaqartoq. Illoqarfipput pineqarpoq, innuttaasut maani ulluinnai aamma pineqarput. Taamaammat annertunerpaamik peqataatinneqarnissaq piumasarissavara. Naalakkersuisunillu ataatsimiiqateqarnissani Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata qilanaarineqarpaa. Qilanaarnartorujussuupput paasisaqarfiginissaa, qujanartumik tassa Naalakkersuisut saaffiginnissutaat tigulluarpaat taavalu aamma pisussaallutik aqagu. Issittumi illersornissakkut piginnaasat annertusarneqarneranni innuttaasunik peqataatitsinissaq kissaatigisorujussuullugu Avaaraq Olsenip ilanngullugu aamma oqaatigaa. Ilulissani mittarfissap sanaartorneqarnera naammassisoq mittarfimmik sanaartortut Munk Gruppen nittartakkaminni ilisimatitsissutigaat. Munk Civil Engineering Arcticip Ilulissani mittarfissap 2200 meteriusup sananeqarnera naammassillugu tallimanngormat oktobarip qulinganni tunniukkitsik nittartakkaminni allapput. Mittarfissualiornermi ulluni 300-ni sanaartornermi ajutoortoqarsimanngitsoq, taamatullu mittarfissualiornermi piffissaliunneqartup eqquutsinnera Munk Groupip tulluusimaarutigalugu nittartakkaminni allaatigaat. Mittarfissualiornermi atortut atorneqarsimasut sulisullu najugaqarfiisa piiarneqarnissaat angerlamullu nassiunneqarnissaat maanna suliassarileritsik suliffeqarfik ilisimatitsivoq. Ilulissani mittarfissuassap 2026 atulernissaa pilersaarutaavoq. Nuummi atuarfik Samuel Kleinschmidt oqoqarnersoq pillugu sapaatip akunnera una akissutisisussaagaluarput. Misissuinermili inernerit sapaatip akunnerata tulliani piiarissasut Kommuneqarfik Sermersooq paasissutissiivoq. Ukiaanerani atuanngiffiunera pissutigalugu ilinniartitsisut atuartullu pigisaminnik poortuissasut sapaatip akunnera kingulleq naalersoqqinnuigineqarput. Misissuinerup inernerit piareernissaata tungaanut atuartitsineq nalinginnaasumik ingerlaannassasoq kommunip paasissutissiissutigaa. Atuarfilli oqoqassagaluarpat kommuni pilersaarummik piareersimatitsisoq kommuni allappoq. Meeqqat sulisullu peqqissusaat pingaarnerpaavoq, taamaattumillu nalunaarusiap takutissagaluarpagu pilersaarusiaq erngertumik atuutilersinnaasoq piareersimassutigaarput. Meeqqanut atuarfeqarnermullu ingerlatsivimmi pisortaq Lone Nukaaraq Møller oqarpoq. Atuarfik alla Ukaliusaq oqoqarnera pissutigalugu septembarip 23-anili matoqqavoq. Atuarfittaassarli nutaaq Atuarfik Inussuk suli atorneqalinngilaq. Umiarsuaatileqatigiiffiup Royal Arctic Linep siulersuisui nutaamik siulittaasoqalersut, nutaanillu siulersuisunut ilaasortaqalersut ippassaq Qanoruumi saqqummiupparput. Nutaarsiassaq Sermitsiaq AG-p saqqummiussaa issuaviginerani siulersuisunut ilaasortat saqqummiunnerini kukkusumik saqqummiussivugut. Siulersuisunut ilaasortat eqqortut tassaalerput Barbara Agersnap, Flemming Drechsel, Johanna A. Bergi, Miinannguaq Zeeb kiisalu Tommy Egede Christensen. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kalaallit Arctic Winter Gamesimi Whitehorsemi aappaagu marsimi pisussamut peqataatitassaanik Icelandair toqqaannartumik timmisartuussisussanngorpoq. Alaskami siorna Arctic Winter Gameseqarmat unammiat arlaleriarlutik timmisartut taarsertarlugillu uiartererujussuarlutik angalapput. Tamanna pinngitsoortussanngorlugu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni GEF-imi siulittaasoq Claus Nielsen aamma Travel by Heartimik piginnittoq Elise Bruun qanittukkut atsioqatigiipput. Isumaqatigiissummi ilaavoq Nuummiit Whitehorsemut toqqaannartumik Icelandair timmisartuussissasoq peqataasussallu sineriammiit Nuummut angallannerat Air Greenlandip isumagissagaa. Tamanna pingaaruteqartorujussuuvoq, timmisartut aqqutaani taaseqattaartarnerat qasunartorujussuuvoq, Claus Nielsen arlaleriaqaluni Arctic Winter Gamesimut angalaqataasareersoq oqarpoq. Kommune Kujalleq meeqqanut susassaqarfimmut aningaasartuuteqangaatsiarnermi kingorna 47 millioner koruuninik sipaarniartussanngorpoq. Politikkikkut uummatiga anniarpoq. Kommune Kujallermi borgmesterip Malene Vahl Rasmussenip inoqatinut attaveqaatikkut LinkedInikkut allakkani taama aallarnerpaa. Stine Egedep ukioq manna qinersisoqarnissaa tikillugu borgmesteriusup kommunip aningaasaqarnerlunnerani meeqqanut susassaqarfimmi aningaasartuuterpassuit pissutaaneqarpai. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip aappaagumut missigersuutip siullermeerneqarnerani 47 millioner koruuninik sipaarniartussanngorpoq. Nuummi sapaatip akunnerata naanerani meeqqat ataatsimeersuarneranni Malene Vahl Rasmussen aamma peqataavoq. Taassuma meeqqat ataatsimeersuarneranni saqqummiunneqartut tamaasa naammassisinnaanagit nassuerutigaa. Aningaasaqarnikkut pissutsit pissutigalugit siunnersuutit saqqummiunneqartut affaannaalluunniit piviusunngortissinnaanngilagut, Malene Vahl Rasmussen LinkedInikkut aamma allappoq. Meeqqat sammiinnarallassavagut. Meeqqat pillugit suliniaqatigiiffiup UNICEF-ip Danmarkimi quersuani ulappupput. Gazamut ikiorsiissutitut nassiussassat poortorlugit ulapputigalugit. The needs of children in Gaza are just enormous. Meeqqat Gazamiittut assigiinngitsutigut pisariaqartitsisorujussuupput, soorlu imeq minguitsoq imerneqarsinnaasorlu, nappaatillu siammartinnginnissaannut eqqiluisaarnermut atortut, nakorsaatit nakorsaatinullu atortussat, naammattumillu inuussutissaqarniarnissamut ilapittuutit, meerarpassuimmi kaappajaartitaasut takusarpagut. Deal with what is an overwhelmingly massive. Lastbiilit ikiorsiissutinik usisut 1300 Gazamut iseriaannanngorlugit piareeqqasut UNICEF-imiit ataasinngormat oqaatigineqarpoq. Lastbiilillu allat tusindit aamma ikiorsiissutinik usisut Gazamukartussatut ingerlaartut UNICEF-imiit paasissutissiissutigineqarpoq. Our focus is on being able to deliver the supplies. Ikiorsiissutit toqqaannartumik meeqqanut ilaqutariinnullu tunniunneqarnissaat pingaartitaraarput. Taavalu tusaruminassasumut. Allakkanik poortukkanillu nassiussinermi akititat aappaagu qaffanneqassanngillat. Tusass tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Allakkanik poortukkanillu nassiussisarnermi akigitinneqartut 2026-mi qaffanneqartussaannginnerat assigiinngitsunik pissuteqartoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Nuummi timmisartoqarfittaarsuup atulernera ilaatigut pissutaaqataavoq. Taamaalillunimi Kangerlussuakkooqqaarani toqqaannartumik nuuliartoqarsinnaalermat aningaasartuutiginnerulerput. KNI Pilersuisoq aamma Brugseni suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarfiginerisigut allakkerinermi suliat pisiniarfinnut nuussorneqarsimapput. Taamaalilluni allakkerinermi aningaasartuutinut annikillisaaqataasimalluni. Silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqariarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit Nuunu kaffisoqatigalugu aallakaatinneqassaaq. UTV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.